Horas madihita saluhutna, jumulu mahita marotangiang. Damene debata na sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Dongas saha porsiaon, hatani Tuhatta nagabetur jamita di parningotan ari haheheon ni Tuhatta Yesus, manang di Paskah na perjulu di bagasat tikion, tersurat do di Kolose tulu ayat 1 sahat 24. Ta petihu majo hatani turpuki di bagasar rohat tabi sonom ma didok. Asa mulu naung rappamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamuma akka nadigijang. Ai disido Kristus, hudul disiamun ni debata. Akka nadigijangima parrohahok kamu, unang ma akka naditanoon. Ay nunga mate hamu, jalabunido ngulumuna, rappon Kristus di bagasan debata. Alai yadung gabe patar sugut Kristus, hanguluat tai, disima gabe patarnak kamu, rappon ibana di bagasan hasangapon. Ima sahakna. Selamat hari Paskama dihita saluhutna. Donga sa porsiaon, las niroha nebel gado, pesta Paskaon, lumubi dihita halak Kristen. Ai di hari Paskaido, patar haluota, di patupa Tuhatta Yesus. Nungamonang Tuhattai menaluhon musutta, ima sibulis dohot hamatiani. Merhite haheheon na sian hamatiani. Au sugari sohehe Tuhatta Yesus sian hamatian, rumar masude akkahata ni debata na jupak kita di Bibeli. Sia-sia ma nang akka jamita na tabigay, sia-sia ma nang hapor siyautay. Sadok gabi sia-sia masude barita taringo tutuhani, au sugari dang hehe Tuhattai. Buidui tapatudus tusada Korin 15 ayat 14. Alai dukkehe Tuhatta Yesus, gabe haheheon naido sahap manang bukti pabuah si tonggo saluhut nasahata pabahenan dohot nasasakap ni debata na jupak kita di Bibeli. Isarana songon sada surat manang pengumuman rupaning asa resmi jalabui isi ni surat manang pengumumani dipertanggungjawabkan, ikonadong ma penanda tangan dohot stempelna manang sahapna. Songoni manang taringot tusude barita ni Tuhattai. Di sahapon manang dibuktihom mai merhite haheheonna. Asa haheheon ni Yesus ido nagabe bukti pabuah si tonggo sude akan hinatahon doho na pinatupa ni debata mamuka siak pada narubi. Si tonggo sude akan hinubasan ni Tuhatta Yesusi, songoni na akapadohan nape. Isarana molohea didok Yesus uju di pakkubasion na, au dudelani dohot hasitongan dohot hanguluan. Dangadong nasahat tu amai, ia sumarhite sianang. Songon nabui tajaha di Yohanes 14 ayat 6. Tuksitong jalatoho matutu padohan ni Yesusi, dukehe Tuhattai menaluhon hamatiani. Dangadong nasahat tu amai, ia sumarhite Yesus Kristus. Nunga dibodut haheheon ni Yesusibe hamatiani, jala nunga suluk hamonangan. Jala haheheon ni Tuhattai, laus gabe haheheon ni hita sude akan porsia doi di Tuhattai.
Jadi mulu hehe Tuhan Yesus laos mangihuk do nang akana porsiai paheheon na muse Tuhan uluan. Sialani dang magopobe ha porsiaota tutuhani. Dang marisuang be nang ha kristenotai. Jala haheheon ni Jesusido muse nagabi inti pokok ni sude barita nauli na di Bibeli. Dohot nagabi ujahan ni haporsiaota. Ima haheheon ni tuhatta Jesusi. Marningoti sude patuk duhita marlas nyiroha. Ai haheheon dohot hamonangan di tuhattai, laos haheheon dohot hamonangan hita sudedui akana porsea di tuhattai. Nuaing di las nyerohata dina mamestahon parningotan haheheon di tuhatta Jesusi disungguri dutu hita asa akana digijangi mata jalahi jala tapar rohahon unang ma akka naditanoon. Gimana kaning natebigi siat turpu jami taon. Donga sa porsiaon memang di tano odo pehita maringanan. Alai ala nang rap tertano pita dohot tuhatta Yesus ima dina terdidi ihita laos di bagasan ibana do muse rap pita di pahehe Kristus. Di baheni dada be marguru tu akatahini portibion si jalhata manang si parrohahonotta. Manang dada portibiobe nagabe tujuan ningulutta. Alai banua gijangi nama. Alayati pesurgui tujuan ningulutta. Dang nama dok gabe sori kokbe parrohahonotta manang radutata akka naditanoon. Manang gabe pasubota akka ulot to siapari. Dungi gabe holam martangyangi marupaning diulaganuk tiki. Sopola mula-ulau be. Dang nagabe songoni nanirokna majalahi dohot maparrohahon akka nadigidjangi. Alai ganup halak na majalahi dohot maparrohahon akka nadigidjang. Unang be didak dati mamulahud dosa songo bakko ni jolma na buruki. Alai ikon ibaruma songon halak nang pinebaru ni Kristus. Mulu halak nang pinebaru ni Kristus marhite haheheoni ikko fokus ma pahobarhon nasasakapna ulaonna doho sadok nguluna tahe tulomoni roha ni Tuhan. Jadi manang dia perupaning na dihubasi saliling dihasyanganon, manang na dipatupa mararupun akadongan na, baik mararupuk keluarga, nang ditonga-tonga ni huria. Ikon songon natutuhanima saluhu nai dipatupa. Songon natong buita patudus tukolo setulu ayat 27. Ala nung ngadohot tita di pahehe Kristus. Nung ngadipamonak kita siya dosa dohot hamatean tuhanguluan na manotong. Kebangkitan Tuhan Yesus telah menjadi jaminan juga bagi kita bahwa orang percaya juga akan mengalami kebangkitan yang serupa. Maut tidak lagi berkuasa atas hidup orang percaya. Kehidupan orang percaya yang lama sudah mati, dan hidup kita sekarang tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. Dan kelak, saat Tuhan Yesus menyatakan diri kembali di hari kedatangannya, kita pun akan ikut bersama dengan Dia dalam kemuliaannya. Atong tada nilas nyerohata mamestahon
ari haheheon itu hatta Jesusi. Lam hehema nang semangata. Laho patupa akan datau pasangapon tuhatai. Alai itu tu baunang holan hehe satokin. Alai ikon terusma berlanjut. Fokus mahita paho barhon nasa sakap doho nasa ulota tulo moniroha ni Tuhani. Ai ido hataridaan ni nama jalahi dohot nama parrohahon akka nadigijam. Selamat ari paskama dihita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami, urupi jala pergugui mahami, asa totong hehe laho pasanga poko, disude panggulmiton ninggulu nami. Di bagasan Yesus Kristus, martangnya kami. Amin.